Yɛs, wi as bayk raydas, in terms of dis pol to pol, i nɔ clearly defined to wi, ɛn wi de kɔl ɔn di ministri fɔ lɛ wi go sit togɛda, lɛ wi go gɛt a clear definition of dis pol to pol, rayt? Dɛn di las mɛsej we i very much important, there is an audio making the rounds na di social media calling on bike riders fɔ demonstrate on Monday coming. Di man ɔ di pɔsin we i mek da patikyula audio, ɔ di grup ɔf pipul dɛn we dɛn de biɛn da patikyula audio, calling on bike riders fɔ go demonstrate because of the increment of fuel price from 18,000 leones to 22,000 leones. Da wan de, wi kɔndɛm am tide, wi kɔndɛm am tumara. Wi nɔ go ɛnkɔrej ɛni okada man. Di prɛsidɛnt fɔ di Bike Riders Union, President Umar Teliba, na a peace-loving Sierra Leonean. Ɛnitin we i de briŋ instability na Mama Salon, wi nɔ go de part and parcel of am. So ɛni rayda we involve insɛf into ɛni demonstration, wi nɔ go condole am. Wi si yu ɛni say we yu de, wi go mek shɔ se wi prosecute yu ɛn di lɔ go dil wit yu squarely. Oke. Nɔto gɔvmɛnt de briŋ fiul, ɛn we gɔvmɛnt dɔn put di pɔmp prays frɔm 18,000 to 22,000, trade wi bin de bay 30, 35, 40,000 blak makit. Bɔt naw gɔvmɛnt dɔn harmonize di prays fɔ wi, ɛn di access dɔn de naw fɔ di fiul. Lɛ wi bia ɛn lɛ wi ɔl muv di we aw di trɛnd de go na di wɔl. Oke. Fiul biznɛs nɔto Salon nɔmɔ, i de rayt across di wɔl. Fɔ di very first time, America de bay fiul 100,000 leones, we i convert dɛn $7 into Salon mɔni, we na di ol leones. So if wi de bay at di kɔst ɔf 22,000 leones, wi se wi de demonstrate, a nɔ tink se na fiul wi want fɔ demonstrate fɔ, wi gɛt a hidden agenda. So wi being bike riders, wi de disassociate wisɛf frɔm ɛnitin lɛk dat, se no bayk rayda nɔ fɔ jɔyn ɛni demonstration. Wi na a peace-loving Sierra Leonean. Lɛ wi biliv in wi 1,000 leones, tek am to wi famili dɛn, ɛn lɛ wi lan fɔ lɔv Salon, ɛn lɛ wi rɛspɛkt authorities, wetin di gɔvmɛnt se, lɛ wi fala am, ɛn lɛ wi nɔ fala nɔbɔdi fɔ incite wi membership. Ɛn ɛnibɔdi du am, wi de prosecute yu, ɛn di membership go kɔndɛm yu, ɛn di membership go de biɛn gɔvmɛnt fɔ mek shɔ se di lɔ dil wit yu. A tink di mɛsej klia. Wɛl, na so di talking point go lɛf yu fɔ tide. Plɛnti tɛnki to mi operator, Ahmed.